Dus nu wordt gewoon de zondag hernomen. Tweede zondag van Advent. In nomine Patris, Filii, Spiritus Sancti. Amen. Benedicta Patris Dei. Ad Deum glorificate voluptatem meam. Benedicta me, Deo, vivificende causa mea, lugente mons sancta, abhorrere dolosam errore meo. Quia tu es deus fortitudo mea, quare me reposuit partes tesentiae, Deum officit me inimicus. Illi deluxerunt tuam et veritatem tuam ipse me deluxerunt, reduxerunt in montem sanctum tuum, in tabernacula tua. Et introibo altare Dei. Ad Deum glorificate voluptatem meam. Confiteor tibi in cithara, Deus, Deus meus, quare animi, quare perturbas me? Spero in Deo, quoniam ad hoc confitebor illi salutare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri, Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo altare Dei. Ad Deum glorificate voluptatem meam. Ad nos signum Domini. Efficio illum aeternum. Confiteor tibi, Beata Maria, semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beati Laurentiis, sancti Apostoli, Petro et Paulo, omnibus sanctibus, fratres vicariis meis, qui ratione verbetur Dei. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos fratres, orare pro me Dominum Deum nostrum. Misereat Domini aeternis Deus, et dimissis peccatis tuis perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis coriatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam ad susum remissionem peccatorum nostrorum privat nobis omnipotens et misericordiae Dominus. Amen. Deus, qui conversus vivificabis nos. Et lex tua laetabitur in te. Concede nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tu nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Vultus Sion, ecce Dominus venit ad salvandas gentes, et auditam facit Dominus gloriam vocis, ubi laetitia cordis vesti. Qui regis Israel intendit, qui reduxit venatorum Ioseph. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Populus Sion, ecce Dominus venit ad salvandas gentes, et auditam facit Dominus gloriam vocis, ubi laetitia cordis vesti. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Excita, Domine, corda nostra ad praeparandam diligentiae tuae vias, ut per eius adventum purificatis tibi mentibus servire mereamur, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Romanos. Fratres, quaecumque scripta sunt ad nostram doctrinam scripta sunt, ut per patientiam et consolationem Scripturarum spem habeamus. Deus autem patientiae et solaci det vobis id ipsum sapere in auctoritum secundum Iesum Christum, ut unanimes uno ore honorificetis Deum et Patrem Domini nostri Iesu Christi. Propter quod suscipite indicem, sicut et Christus suscipit vos in honorem Dei. Dico enim Christum Iesum ministrum fuisse circumcisionis propter veritatem Dei, ad confirmandas promissiones Patrum, gentes autem super misericordia honorare Deum, sicut scriptum est: Propterea confitebor tibi in gentibus, Domine, et nomini tuo cantabor. Et iterum dicit: Laetabini gentes cum plebe eius. Et iterum: Laudate omnes gentes Dominum et magnificate eum omnes populi. Et usus Isaias ait: Erit radix Iessae, et qui exsurget regere gentes, in eum gentes sperabunt. Deus autem spei repleat vos omni gaudio et paci in credendo, ut abundetis in spe et virtute Spiritus Sancti. Deo gratias. Ex Sion species decores eius, Deus manifeste veniet. Congregate illic sanctos eius, qui ordinaverunt testamentum eius super sacrificia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In ho tempore, cum audisset Ioannes in vinculis opera Christi, mittens suos de discipulis suis ait illi: Tu es qui venturus es, aut alium expectamus? Et respondens Iesus ait illis: Euntes renuntiate Ioanni quae audistis et vidistis. Caeci vident, lordi ambulant, leprosi mundantur, surdi audiunt, mortui resurgunt, pauperes euergeantur. Et beatus est qui non fuerit scandalizatus in me. Illis autem abeuntibus coepit Iesus dicere ad turbas de Ioanne: Quid existis in desertum videre? Arundinem vento agitatam? Sed quid existis videre? Hominem mollibus vestitum? Ecce qui mollibus vestiuntur in domibus regum sunt. Sed quid existis videre? Prophetam? Etiam dico vobis, et plus quam prophetam. Hic est erim de quo scriptum est: Ecce ego mitto angelum meum ante faciem tuam, qui praeparabit viam tuam ante te. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui conversos vivificabis nos et plebs tua elevabitur in te, ostende nobis, Domine, misericordiam tuam et salutare tuum da nobis. Suscipiam, Domine, sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere, dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper gratias agere, Domine sancte, Patri omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant omni nationes et rerum potestates, caeli caelumque virtute da grata Seraphim suoque exultationem concelebrant. Cum quibus et nostras voces formidivas deprecamus, subit confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua, Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Deus, cura peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Volemus praeceptis salutaribus muniti divina institutione fama Deo dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, et fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis colligatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad bonum Deum nostrum. Miserere vestri, omnipotens Deus, remissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Corpus Domini nostri Iesu Christi custodit nunc et in vitam aeternam. Amen. Ierusalem, surge, salem incelsum et video conitatem praevenit tibi a Deo tuo. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Repetitibus perpetualis alimony supplicantibus, Domine, deprecamur, ut huius participationis mysterii doceas nos terrena respicere et amare caelestia, per Dominum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initus Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbo, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia principium facta sunt in re, sine ipso factum est nihil qui factum est. In ipso vita erat, vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae comprehenderunt. Fuit commissus ad eum quorum erat Ioannes, venit testimonium, ut testimonium peripere et illuminum, non ut crederent per eum. Non illa te, illa luxit testimonium peribile Dei lumine. Illa lux Dei, la quae illuminat omnem hominem veniendum in mundum. In mundo erat mundus per suum factus, sed mundus eam non cognovit. In propria venit et sui non receperunt. Quotcutque receperunt, deam dies potestatem filii Dei fieri. His qui credunt in nomine eius, quae nec sanguinibus, nec voluntate carnis, nec voluntate viris, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est et habitavit in nobis, et vidimur gloriam eius, gloriam Unigeniti a Patri, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, in nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, dulcis Filioque Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus effuge nos meretricis populum ad agnam propitias respicere, et intercedente gloriosa Immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, cum beato Iosephio eius sponso ac beatis Apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro confessione peccatorum, pro libertari exaltatione sanctae Mater Ecclesiae peccati defunctimus, misericordia exaudi, per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancti Michael Archangeli, defende nos in proelio, contra iniquities, insidias diaboli et praesidium impetri Deus, supplicenter precamur, ut proficimus caelestis saetam spiritus malignos perversionem animam perveniunt in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Kyrie sanctissimum. Miserere nobis. Kyrie sanctissimum. Miserere nobis. Kyrie sanctissimum. Miserere nobis.